Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ, mehˍ a pa 25 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, nuˇ nyi k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 46, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 46. Naˍtaˍneˍlaˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ tawˆ la hpehꞈ tuˬ laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, Ca nyi laˇ-oˆ tehꞈ Hpiˇliˇpuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ tanˇ htaˍ pehˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw lo cawˬ ve Johannesburg tehꞈ k'oˆ ve venˇ lo te leh, ponˬ tu la ve caꞈ poˍ lonˉ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo, awˬ hkiˉ awˬ ngaˇ hk'a dehꞈ gu shawˍ taˍ ve chaw hpu yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ciˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ chi naˍ hk'awˇ a hoˆ a ve, awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ paˇ lo chaw naˆ teˇ g'aˇ mui a ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi caꞈ poˍ hk'aw kanˉ te ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ ve, Chaw naˆ chi ve paˇ lo ngaˬ maˇ mui gaˇ, chehˇ kuiˬ a ciˉ gu laˇ k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui mui a ve chehˇ kuiˬ chaw economy class tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve teˇ hk'ehꞈ hk'aw lo mui a ve yoˬ le, awˬ hpfuhˇ pawˇ ve hk'aw lo mui a ve. Chi pa taw, caꞈ poˍ hk'aw kanˉ te paˍ chi kaꞈ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve aꞈ ca k'awꞈ nyi tcuh ve le. Oˇ kaˬ lo ca nyi business class k'oˆ ve hk'aw ca nyi ve, oˇ kaˬ lo kaꞈ mui kuiˬ maˇ cawˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te awˬ oˇ ve chi aꞈ kehˉ first class tehꞈ k'oˆ ve, chaw paw chaw sha teˇ hpaˍ a shaꞈ awˬ hpfuhˇ ciˉ g'a piˇ maˇ paˍ ciˇ kuiˬ lo ca k'awꞈ nyi laˇ k'oˆ lo k'awꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ cawˬ law ceˇ. Chi pa taw caꞈ poˍ g'aꞈ paˍ leh awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi leh hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaˇ miˇ ma chi, caꞈ poˍ hk'aw kanˉ te yaˇ miˇ ma chi laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Awˬ bon uiˍ ve yoˬ, first class tehꞈ k'oˆ ve, oˇ g'uˇ suhˍ lo mui kuiˬ teˇ kaˬ cawˬ sheˍ lawˬ. Chi pa taw nawˬ ve nyi ma maˇ g'a shoˍ shaꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve oˇ hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, caꞈ poˍ hk'aw kanˉ te yaˇ miˇ ma chi yaꞈ sheh htaˇ ve chaw naˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ mawˇ haˉ yuˬ, nawˬ oˇ shu g'uˇ suhˍ lo ca mui laˇ tehꞈ k'oˆ leh, chaw naˆ paˍ chi ve htaꞈ shu g'uˇ suhˍ lo ca shiˍ mui ve yoˬ. Awˬ hkiˉ awˬ ngaˇ hk'a dehꞈ shawˍ a ve chaw hpu ma teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ mui kuiˬ lo cehˬ leh yaꞈ taw ve awˬ hk'aw lo g'a mui taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a g'aw ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ guiˬ k'uˉ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu ve naˆ ve shi ve nyi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Htaˍ pehˆ puiˉ ve yoˬ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ a nyi leh awˬ hk'aw leh, k'oˆ pehˆ yaw pehˆ puiˉ ve, dawˇ pehˆ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh, chaw aꞈ maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ aꞈ maˇ k'oˆ, maˇ k'oˆ pehˆ tuˬ, maˇ htaˍ pehˆ tuˬ, maˇ dawˇ pehˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ hk'oˆ mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve, hk'aˆ bui kuiˉ k'o yaˇ miˇ haˉ daꞈ ve pehˇ a k'oˆ mawˬ le. Hk'aˆ bui kuiˉ chaꞈ chiˆ ve hk'e chaw chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Oˇ hk'e dawˇ chehˇ htaˇ, hk'aˆ bui kuiˉ teˇ hpaˍ chaw yaˇ miˇ haˉ daꞈ daꞈ ve pehˇ a ceˇ. Chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ cawˬ ve yoˬ law. K'oˆ gaˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ ceh nyi leh htaˍ pehˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Nyi yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh htaˍ pehˆ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve chaw a shu le k'o, Naˍtaˍneˍlaˆ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Hpiˇliˇpuˆ chi Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ haˉ ca nyi la k'oˆ ma, yawˇ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ k'oˆ ma k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Naˍtaˍneˍlaˆ htoꞈ ma k'oˆ ve le, Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ca tawˆ la jaw laˇ. Maˇ tawˆ la jaw. Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ ca tawˆ la maˇ g'a. Chi hk'e ve venˇ chaꞈ chiˆ, venˇ luˬ kuiˉ awˬ, venˇ kuiˉ puiˉ ehˉ awˬ hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve awˬ ceuˬ ca tawˆ la g'a tuˬ le. Maˇ cawˬ aˉ jaw, cawˬ la tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, chi hk'e te htaˍ pehˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, oˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha Yaˇ hpu, awˬ tehˬ awˬ na ve Meˍsiˉyaꞈ yoˬ law tehꞈ Naˍtaˍneˍlaˆ chi hkanˍ yuˬ taˍ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'o Gaˍliˍlehˇ chaw htaꞈ htaˍ pehˆ jaˇ ve mehˍ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve Gaˍliˍlehˇ chaw a ciˉ kaꞈ maˇ ca dawˆ uiˍ. Chi pa taw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ leh Peˍtruˆ bon maˍ ve htaꞈ nyi leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, htoꞈ ma k'oˆ le, chaw chi teˇ hpaˍ Gaˍliˍlawˇ chaw hpehꞈ leh liꞈ teˇ mehˆ maˇ shiˍ ve, hk'e kaꞈ bon yehˬ hk'aw lo bon k'awꞈ zuhˆ maˍ laˇ ve chaw maˇ ca nga po htoˇ chaw chi ma ma yawˇ hui hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh cuˇ leh hkui k'awꞈ a ve kaꞈ gu neh g'a ve, k'oˆ gaˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve bon oˉ bon naˬ k'oˆ ve chi htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ chaw k'oˆ ve chi a ciˉ kaꞈ maˇ taˍ uiˍ htaˍ pehˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Gaˍliˍlehˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, Naˍzaˍrehˆ venˇ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ htaꞈ uiˍ htaˍ htaꞈ pehˆ ve yoˬ. Chi pa taw Naˍtaˍneˍlaˆ chi kaꞈ lehˬ Naˍzaˍrehˆ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la laˇ tehꞈ htaꞈ pehˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi teˇ hpaˍ chaw awˬ tehꞈ ngaˬ yaꞈ nyi chaw yaˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to hk'aw kaˬ lo Liꞈ hpu g'a henˇ ve k'oˆ maˍ tuˬ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ k'o awˬ hk'a leh yaꞈ taw taˇ htawˇ yaꞈ chi beuꞈ tiˉ k'o maˇ yaꞈ taw. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Oˇ, Yangon venˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kanˉ te chehˇ ve yoˬ, chi hk'e oˇ hk'e te chehˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ k'o, hk'aˬ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ henˇ ve le k'oˆ ve. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, Kaˇlaˇ hpu Liꞈ hpu cuˇ yehˬ k'oˆ ve le. Myanmar Institute of Theology tehꞈ k'oˆ ve, MIT k'oˆ ve chi tiˉ awˬ hpfuhˇ taiˍ laˇ chaw kaˬ lo henˇ ve chaw k'o, awˬ htaiˍ mvuh ve, cheuˬ ve shawˍ ve k'o, chaw ceuˬ ehˉ teˇ hpaˍ hpaw a ve cuˇ yehˬ, ngaˬ k'o liꞈ shu geh, ngaˬ k'o hkanˉ chaw geh, ngaˬ k'o cheˇ chaw geh k'oˆ leh chi hk'e awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ pa vaiˇ ceh henˇ ve, Liꞈ hpu pa vaiˇ ceh henˇ ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve cuˇ Liꞈ hpu cuˇ ehˉ ceh henˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ k'o, shu htaꞈ pehˆ laˇ ve naˉ shu maˇ dawˆ uiˍ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ k'oˆ na nyi k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma ve degree g'a ve le. Nawˬ BTh g'a ve laˇ, MDiv g'a ve laˇ, MTh g'a ve laˇ, maˇ leh degree ceh ve laˇ, maˇ heˆ k'o PhD, doctor hpehꞈ ve laˇ. G'a ve awˬ htaiˍ hk'awꞈ henˇ ve le. Singapore henˇ ve laˇ, Hong Kong henˇ ve laˇ, Philippines henˇ ve laˇ, maˇ heˆ k'o Europe mvuhˇmiˬ henˇ ve laˇ, America henˇ ve laˇ, oˇ hk'e ve a ceh tiˉ awˬ htaꞈ hpawˇ nyi leh dawˆ uiˍ k'ai. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ehˉ henˇ teˇ hpaˍ k'o, shu maˇ htaꞈ uiˍ maˇ dawˆ uiˍ. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ ha nyi leh chi hk'e te dawˇ chiˆ puiˉ ve law. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ k'oˆ ve chi ha lehˬ bon hkawˇ teˇ hk'ehꞈ henˇ kaꞈ yawˇ hk'ehꞈ yawˇ, yawˇ htaiˍ yawˇ, awˬ chi nyi henˇ kaꞈ yawˇ hk'ehꞈ yawˇ, yawˇ htaiˍ yawˇ, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ te g'a ve hk'e G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve pa taw, htaꞈ pehˆ tuˬ ve ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ k'ai leh nawˬ PhD doctor bawehˇ ca yuˬ, doctor ca yuˬ e laˇ leh, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ kuiˬ lo nawˬ chehˇ g'a ve laˇ. Nawˬ chehˇ maˇ g'a, nawˬ te maˇ g'a, nawˬ ve awˬ htaiˍ mvuh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve k'aw jaw lo te leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh kanˉ te taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ chaw yaˇ chi leuˉ a ve law. Bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ chi ve htaꞈ leuˉ a ve law. Awˬ htaiˍ mvuh ve htaꞈ tiˉ ca chehˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ ve cuˇ yehˬ henˇ ve le, hk'aˬ ve teˇ hk'ehꞈ te chehˇ ve le tehꞈ ngaˬ hui na ve aꞈ kehˉ, shu ve co ha g'a tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ ma te chehˇ-oˬ le k'oˆ ve na daꞈ ve leh a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ htaiˍ nehˬ ve hk'aw ceh henˇ ve k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ htaꞈ pehˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ teuˆ hpehꞈ a kaꞈ, awˬ htaiˍ mvuh ve henˇ a kaꞈ, Liꞈ hpu shiˍ jaˇ kaꞈ shu ve co ha teˇ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ nawˬ maˇ te g'a ve k'o, ha lehˬ bon hkawˇ ceh henˇ a ve, Laˇ huˍ liꞈ ceh shiˍ leh g'a henˇ a ve chaw, shu ve co ha g'a tuˬ te g'a ve hk'e ceh nawˬ maˇ gaˬ sheˍ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw shu htaꞈ taˇ htaꞈ pehˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu aꞈ kaꞈ htaꞈ pehˆ maˇ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma leh awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ehˉ te hpanˍ taˍ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 27, 28 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha pfuhˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, paw sha ve haˍ g'awˇ ve, awˬ htaiˍ mvuh ve nehˬ ve, liꞈ shiˍ ve pa taw awˬ htaiˍ mvuh ve g'a henˇ ve, liꞈ maˇ shiˍ pa taw awˬ htaiˍ nehˬ ve g'a henˇ ve k'oˆ leh nawˬ fuiˍ pehˍ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ htaꞈ pehˆ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ htaꞈ pehˆ k'o nawˬ G'uiˬsha htaꞈ pehˆ chehˇ-oˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan te chehˇ-oˬ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ehˉ te hpanˍ taˍ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan nawˬ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve, paw sha ve haˍ g'awˇ ve, liꞈ shiˍ ve maˇ shiˍ ve, awˬ htaiˍ mvuh ve nehˬ ve htaꞈ nyi leh nawˬ maˇ g'a htaꞈ pehˆ tuˬ shaˍ tiꞈ te. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha piˇ taˍ ve yoˬ meh. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ htaꞈ nawˬ maˇ g'a htaꞈ pehˆ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ taˍ ve le, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve, miˬguiˬ yaˇ haꞈ ve mehˬ, Laˇ huˍ aꞈ teˇ maˇ heˆ, Kawˇlawˇ aꞈ ceh teˇ maˇ heˆ, Hehˆ paˍ teˇ maˇ heˆ, Piˇ chaw aꞈ teˇ maˇ heˆ, chaw ceuˬ chi teˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ ceh tiˉ haꞈ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ haꞈ ve, chaw hpu chaw nyi chaw shi, hk'aˬ hk'e ve chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ ve chaw naˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha maˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ awˬ to haꞈ jaˇ ve aꞈ, nawˬ hk'a leh ca htaꞈ pehˆ ve k'o, nawˬ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve aꞈ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˇ maˇ yan te ve hk'e hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ g'a mawˬ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ nyi leh, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma htaꞈ nyi leh, taˇ htaꞈ pehˆ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, nawˬ kaꞈ haꞈ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ceh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ. Paw sha ve chaw ceh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ ceh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ paˍ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ-a ve pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ-eˬ yoˬ. Lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ leh liꞈ chiˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ-a ve chaw, oˉ paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ-eˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ leh htaiˍ hk'awꞈ-a ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh nawˬ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ tuˬ, maˇ htaꞈ pehˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Marie Trap meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ haˍ g'awˇ ve, haˍ g'awˇ ve pa taw yawˇ nyi ma heuˆ ve pa taw yawˇ chi awˬ naˬ naˬ hpehꞈ ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ keu peuˇ hpehꞈ pa taw, naˬ naˬ hpehꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ yuˬ leh shu naˆ tsuhˇ yehˬ lo yuˬ k'ai piˇ ve. Oˇ kaˬ lo saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ chi awˬ lehˬ teˬ hkawˇ yaw leh yaw daꞈ ve ceˇ. A chaw chi hpaˇ hk'awꞈ laˬ naˬ kaꞈ maˇ shiˍ, hk'aˬ hk'e ve chaw naˬ maˇ shiˍ, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ chi awˬ hk'aw lo hpeꞈ leh shawˆ leh caˇ nyi cawˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ caˇ nyi-a tehꞈ k'oˆ leh, lehˬ teˬ hkawˇ yaw leh yaw daꞈ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hpaˇ chaw cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ leh lehˬ teˬ hkawˇ shiˍ-a ve chaw hpehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh vuiˬ hk'awꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ-a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve laˇ. Htaꞈ pa taw nawˬ hui chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ ve le, chaw htaꞈ chi hk'e te ve le tehꞈ yaw leh deˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a hk'e ve k'o, yawˇ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha nyi leh chi hpaˇ chaw chehˇ ti maˇ paw ve, chi hpaˇ chaw kanˉ k'aꞈ zuh-e cawˬ ve mehˆ, chi hpaˇ chaw chi hk'e oˇ hk'e ve k'oˆ leh ngaˬ hui fuiˍ pehˍ daꞈ chehˇ ve. Yaˇ fiˍ paˍ hpehꞈ ve, yaˇ maˆ paˍ hpehꞈ ve pa taw, maꞈ yaˇ ca te tcuh, maꞈ yaˇ te kawˬ se kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh vuiˬ hk'awꞈ-a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ-a ve chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ lehˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaꞈ maˇ hpehꞈ le k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ chaw hkawˇ maˇ na, uiˍ la-oˬ ve kaꞈ chaw hkawˇ maˇ na, awˬ pa awˬ k'oˆ hkawˇ maˇ na, yaˇ maˇ caˇ ve, yaˇ maˇ g'uˇ ve, yehˬ k'a luˬ ve lehˬ yaˇ maˇ hawˇ ve, chaw maˍ maˇ na, chaw sheˆ maˇ g'a ve pa taw, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ ca ve, oˇ maꞈ yaˇ ca te piˇ, maꞈ yaˇ ca te piˇ, yuˬ leh maꞈ yaˇ ca te tcuh ve, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ maꞈ yaˇ ca te k'oˆ ca suh k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Shu mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ shuˍ, bawˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ k'o oˇ hk'e te ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi-oˬ mehˍ. K'awꞈ k'oˆ lawˬ k'oˆ hk'a biˇ cawˬ le, dawˇ nyi loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, maˍ maˇ g'a ve suh piˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve chaw, nawˬ hk'aˬ maˇ daꞈ ve chaw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ fiˍ yaˇ maˆ paˍ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve chaw hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui taˇ htaꞈ pehˆ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ ve co ha htaꞈ gu piˇ taˍ ve yaꞈ k'aw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha nyi leh, taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh, k'oˆ pehˆ ve, yaw pehˆ ve, htaꞈ pehˆ ve, htaꞈ hpiˆ ve, maˇ dawˇ uiˍ ve, maˇ yawˆ maˇ yan te ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo taˇ cawˬ piˇ. Naˍtaˍneˍlaˆ kaꞈ, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e daꞈ ve chaw tawˆ la tuˬ laˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ htaˇ, maˇ heˆ awˬ. Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la taˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui maˇ dawˇ taˍ kuiˬ lo, ngaˬ hui maˇ htaˍ kuiˬ lo, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu htaꞈ kaꞈ maˇ g'a htaꞈ pehˆ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ nyi leh, chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ piˇ g'a tuˬ loˍ ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon pa taw chi teˇ shiˉ htawˇ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ ve hk'e, yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha sheh ponˬ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaꞈ k'awꞈ hui k'awꞈ g'a miˇ laˇ peuˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, guiˇ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ chaw teˇ hpaˍ chaw yaˇ hk'aˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'oˆ pehˇ yaw pehˇ htaꞈ pehˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ shiˍ htaꞈ te nyi leh, haꞈ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ ve hk'e, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ hpehꞈ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ laˇ. Saˍ laꞈ g'awˬ teˇ hpaˍ gu na-e maˇ g'a k'oˆ laˇ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve jeˬ cha vaˇ cha ve, yehˬ k'a luˬ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ htehˇ laˇ. Yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha g'a ga pfuhˇ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ k'oˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ leh, henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la cheˬ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu duˬ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, tcuh g'aꞈ hoˉ ve maˇ k'oˆ, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peuˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ leh, teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te te peuˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ leh bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, yonˍ maˇ biˇ kuiˬ cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh, teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. K'ai leh awˬ cehˬ a pehˉ meuˇ ceˇ hpehꞈ ve, ngaˬ Awˬ pa lehˬ hko ha shaˍ pa hpehꞈ ve, awˬ shiˍ maˇ nawˬ ve awˬ k'ai htaˇ cuˇ baˬ, awˬ shiˍ nawˬ ve htaꞈ gu shawˍ piˇ. Ngaˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ, ngaˬ htawˇ nawˬ hui hk'aw chehˇ. Ngaˬ hk'aw maˇ chehˇ k'o, awˬ shiˍ nawˬ laˬ maˇ g'a jaˇ. Awˬ pa lehˬ awˬ cehˬ htaꞈ maˇ tcuh nawˬ k'o, yawˇ hk'aˬ yawˇ awˬ shiˍ nawˬ laˬ maˇ g'a taˇ. Ngaˬ hk'aw chehˇ k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ hk'e lawˬ, nawˬ hui lawˬ ve hk'e hui shuˍ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ a ve hk'e, ngaˬ htawˇ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ pa ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ na yuˬ hk'e, nawˬ hui htawˇ ngaˬ tawˇ htaꞈ na yuˬ. Ngaˬ ve tawˇ lehˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ